alive? Isaac Clarke. I'm going to show you some images and I want you to tell me about them. Get it off me! Get it off! It was just a short blip. But things in my head. So much shit in my head. What did the symbol whisper? Už banda banda, no nazdarec a vítajte na začátku staronovej série. Banda vec je, že keď som sa pozeral teraz spätne na videá, tak som zistil, že túto hru som nahrával pred 11 rokmi. V roku 2013, kedy som cca začal s YouTubeom, to bol prvý rok, kedy som začal s YouTubeom, som nahrával Dead Space 3 a Bioshock Infinite a potom tam bola práve Dead Space dvojka v roku 2013, to znamená 11 rokov dozadu. No a banda, ja už som na streamoch a pri niektorých otázkach hovoril, že sa pokúsim prenahrať niektoré série, pretože predsa len je to 11 rokov, je to staré, bol tam úplne iný Frankenstein, úplne inak sa to nahrávalo, že jo. A to znamená, že ja si myslím, že niektoré série si zaslúžia prenahrať v novom formáte. Takže banda, vítajte pri Dead Space 2. Jednotku sme teda hrali nedávno, pretože to bolo cca pred koľko? Pred 3/4 rokom? Pred rokom, čo vyšiel ten remake, že jo, jednotky. Takže tu ste už videli. Takže tu znova nahrávať nebudem, pretože hej, to sa neoplatí, že jo. Ale dvoječka ešte žiadny remake ani remaster nemá. Takže banda, ideme sa do nej pustiť, ideme si dať poriadnu dávku vesmírneho hororu. Ideme si dať hru, ktorá vyšla v dobách, kedy sa ešte robili hry poriadne, kamarátko. No a jeden hráč. A by the way, počkaj, my to máme vlastne to v předchozím díle, že jo? A je, či to mám teraz spustiť alebo nie, pretože viete čo? Pozrite si remake, pretože to je myslím dosť dlhá ukážka, takže pozrite si remake, ktorý som nahrával, ten je v modernom formáte, takže určite je to skvelá hra, keď pozeráte dvojku, tak preboha musíte vidieť jednotku, že jo? A my teda pôjdeme rovno do novej hry. A dáme si to, nebudeme žiadne pusy? Dáme si to na Fanatika, pretože Fanatik, toto hardcore je rovnaká obťažnosť jak Fanatik, akurát s tým rozdielom, že môžete trikrát savenúť za jednu hru a to znamená, že keď náhodou chcípnete, tak sa vrátite na bod, kedy ste si to savili, takže keď ste si to nesavili treba pol hry, tak sa vrátite úplne na začiatku hry, čo pre Let's Play není úplne ideálny formát, že jo. Takže poďme na Fanatika, dámy a páni. Munícia a zdraví budete nachádzať len zřídka a nepřátelé si s vámi nebudou brát žiadne servítky. Ideme na to. Vítajte dámy a páni v Dead Space 2, pokračovanie príbehu Isaaca Clarka, ktorý sa po príbehu jednotky budí na veľmi nezvyčajnom mieste. Ty vole, to sú ešte doby, kedy Electronic Arts aktuálne dával dobré hry, hej. Visceral Games Fung ešte existoval, že? Isaac, are you there? Come in, Isaac. Oh God, I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. No, I'll call you back okay. Later. It's okay. How you doing? Good. You're right, Isaac. The Ishimer is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her. Mm-hmm. Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year. Isaac, thank you. For what? For just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. I'll just remember, I'm giving you up for 6 months so you can do this. You know what, we must be getting out of range there, Isaac. To sú to by ešte, kedy Isaac vyzeral normálne, a nebol zrzek z nejakého dôvodu. Isaac! You were drifting away for a moment there, Mr. Clarke. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. About your dead girlfriend. What was her name? Nicole. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once.
I loved you. I always loved you. Yes. Nicole Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker class vessel. Ishimura. USG Ishimura. Yeah, Ishimura. Part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac? They found something. What did they find aboard the ship, Isaac? The marker. Did you have contact with this marker? It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see. It spoke to me. What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Jo, no, tato hra má jeden z nejlepších začátků prostě z her celkou, úplně skvělá věc. Ten začátek a čo bude ještě pokračovat, úplně topový jej. Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clark. Repeat, I have him. Great work, Franco. Be careful, he's been out a long time. Tak jako ikonický začátek, který si úplně pamětám doteraz. We gotta get you out of the straitjacket. Where am I? Alright, I know you're confused right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen, you're in terrible, terrible danger. Oh boy, here we go. Nekroši dorazili. Snaží se! Wow, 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 ze všetkých strán, kamaráde. Oh no, další. Oh no, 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 na této straně se pozerám. No, já si to vůbec nepamětám, že káďa... Oh! Okej, okej, fuck off, som rýchlejší zmrde, Usain Bolt, baby, oh! No, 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 dneška žádné ráno, jak ti zo mňa zmrde. S těma bude paštéta. Ty vole, ten začátek této hry je prostě úplně geniální. OK, takže vyzerá tak, že nás otravuje stále Nicole, která už mal dávno chcípnout, protože na Ishimure si vpichla injekciu, že jo? Spáchala sebevraždu, to víme. Z jednotky. Kapitola 1. Wow, kamaráde, ty to nekromorfy dobře doriadili. Takže Isaac se len tak zobudil. Po dlhej dobe, na psychiatrii, a pravda, že hned prvá vešťa sa musí stáť, že prídu nekromorfy a snažia sa vás sežrať, ty vole. Ech, to je fakt dokonalé. Dobre, máme to uložené. Kamaráde, minimum života, hej. O, vojaci, hello páni! Well. Vyzerá to tak, že teraz bude paštéta z vás, hej. Ew. Jesus. Máte za to, že ste sa ma snažili zavraždiť, vy zmrdi. Ale vyzerá to tak, že nielen nekromorfy, ale že aj vojaci pôjdu po našej prdeli, no tak to je skvelé, hej. Každý chce... Wow, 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 tam máš dvoch kamaráde, len si ich pekne nechaj, hej. Kamaráde, tam máš dvoch debilkov, ty ti musia na večeru stačiť, hej. Oh, hello. Ale myslím, že si si dal nožičky, mňam, skvelé. Chudák Isaac do prdele, každý chce jeho prdel. Klíčové subjekty byly eliminovány. Oh, proč mám taký pocit, že klíčový subjekt jsem já? Well, máme to docela, kamaráde, kade, no tady je to. Máme to docela blízku, hej. Klíčový subjekt eliminován. Což k tomu mi moc nechýba, protože mám doslova jednu bodku na Rigu. Rig je ta, to tu máte na chrbte, že jo, tak to vám ukáže zdravě, no a já mám tam blika poslední point, hej. Znamená, že někdo si na mě ty vole usere a umrem, hej. Nekromorf na mňa pozre, blbo, a umrem. A? My eyes looking much better today, yes, don't you think? It hurts.
It still hurts? Yes, I'll schedule you for another session tomorrow. No, I don't think I'm ready. I don't think I can take another session. There. First thing tomorrow. Let's talk about what you saw today. Nolan Stross. Come on, Stross. I'm here to help you. It was black. Deep black and glowing red with symbols. Symbols whispered to me. And what did the symbols whisper to you? Come on, Stross, what? It was just sharp. It was just sharp, but it put so much stuff in my head, so much shit in my head. Psychiatr je takový magor, hej. Totálně psychos. The symbols, Stross. What did the symbols tell you? They told me that it wasn't my fault. I didn't kill him. They didn't deserve this, and I didn't deserve this. Fucker. Mr. Stross back in stasis, adjust his medication up 30 milligrams, and we'll try another session first thing in the morning. Oh boy, Nolan Stross, to je borec, který, myslím, byl v nějakom jako animáku alebo komikse, který vyšel mezi právě Dead Space 1 a 2 a byl členem posádky, která těž přišla, myslím, na Ishimuru, alebo jak to tam bylo, já nevím přesně, ale vím, že mal prostě rovnaký jako zkušenost s Markrom, jak tuto náš Isaac. Totálně z toho blbý, vyzerá to tak. Jo, Tideman zase řeší, že subjekty mají být eliminované. Kámo, aby se nepřišel a eliminovat těla, ty zmrd, hej. Já mám elimino... Oh boy. Já se snažím... Dobré, snažil jsem se přepližit, vole. Come on, man. Phase four. I remember you. Tideman has said we... All the key subjects need to be eliminated. Listen. Terminated. Which one more? Listen to me, man. Will it matter? Listen to Will me! Will it matter? We can both get out of here. Just cut me out of the straitjacket. No one's getting out of here alive. No one. Don't do it. Díky, brácho, asi. There's no escaping from what I've done. Take it easy, buddy. Just take it easy. Your rig is red. It's red. It's a health pack and a flashlight in that wall lock. Díky. You should grab them. Než si pojdem pre tú lekárničku a pre tú svítilnu, tak prosím ťa. Nezavraždí ma zozadu. To je dobrý psycho už, kamaráde. Kvečko na vyliečenie, dobre, tak už teraz už keď sa na mňa niekto kýchne, tak neumrem, ale hej, už som k tomu stále blízko. Á, krása, svítilna, to je ale pekné, ale nemá žiadnu strelbu, to je čisto len baterka, že? Isaac, oh boy. We're all gonna burn for what we did to you. Well... Všetci zhoríme za to, čo sme ti spravili, jo? Well, anyway, čo to tu máme za veci? Vôbec netužím, ale... Vyzerá tak, že tento psycho už mi v mojej ceste nepomôže. Takže ja si idem ďalej. Je spoločenské místnosti pro pacienty. Vstupujete do oblasti pro pacienty. Jo, to som ja, no. My name is Dana. I'm the one trying to rescue you. Why? What's going on? You're suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something you contracted on Aegis 7. How do you know that? How do you know all this about me? Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety. Why should I trust you? Because I'm not the one shooting at you. Fuck. Just follow the route I'm sending you. Jo, co má pravdu, že je jediná, ktorá sa nás nestazí zabiť a... Oh. Okej, z toho to nemá teda radosť, kamaráde, wow. Chcete B a držte, jo, to je lokátor, jasné, a myslím, že on sa dá dokonca nasmerovať, že, čo to bolo? Vozičkári tu majú preteky, či čo? Mal prdele, kámo, ja mám na teba. No, pravda, že pôjdem tmavou miestnosťou. Hello. Držte k osvetlení zamieřených miest, no, to som už zistil, wow, krása. Wow, čo to je, niekto zakopol? Kamaráde, neopovážte sa, že jeden z vás je nažive. Don't you dare zmrť. HAAA!
Kámo, tato skurvená telka Matušin dostane každý jedenkrát, hej. Jsem příliš ty vole posraný z toho, že čo jsou tu za týpkou, že jo, za borcou. Či nějaký se nestane nekromorva alebo čo, a potom má vždycky dostane zasraná. Ale čo, tu máme audio záznam, hello. Orderly TPS report 1418. The recent realization that the popsicle sticks were being constructed into marker-like miniatures for over a year has led to a search of the unit for any other such phenomena. It appears widespread, with marker forms being made out of medication bottles, hypodermic needles, and even toiletries like nail clippers and tweezers. The research teams have all been notified of the discovery. Jo, tak to je husté, oni robili doslova jako lidi, a ty začali na této kolonii robit doslova jako minimarker ze všetkého, co našli. Zasraný Magory, no už jim to tu lezlo ty vole na mozek, že jo, protože to bylo aj Vishimura, prostě ten market došel a ľudia se pomaly zblásili, že jo. OK, tak máme další save. Otvor to. Já by, teraz by mi popravdě nemalo jako nič hrozit, myslím si, protože nemá žádnou reálnu zbrán, takže... Jako já se bojím len tak, jakože se bojím, že jo, ale... Zasraná voda! Prpa. Já se bojím teda s buklou. Nikol, daj pokoj. Tak, pojďme tady to. Let's go. Kámo, pamatám si doteraz, keď tato hra vyšla, já jsem ho prvýkrát hrál. Počkej, čo? Já jsem to jako totální magor, kterého tu drží ty vole v kazajke. Ale evidentně mi nikdo nezrušil ty vole p... Uvěřte mi, nikdo nezrušil fucking ty vole povolenie na inženýrstvo, takže se můžeme dostat do takýchto oblastí. Kámo, teraz jak nemám zbrán, tak budu samé jumpscary určitě, hej. Viděli jste tam toho zmrda, jak mu tam trčali nožičky hajzlovi? Wow, what the fuck? Oh, táto část. Why are you helping me? If Tideman finds you, most people will die. Including me. Not if you follow my route. I don't like this. You don't have to like it. Just hurry before you get locked in. A je to tu, dámy a pány, máme prvú zbraň, to znamená, že pravděpodobně dorazí první nepriateli a máme kinézu, to znamená, že můžeme takto privolat nějaký objekt a strelit ho po nepriateľovi, že jo? Já to tu rozbijem. Oh boy, počkej, až jsem to rozbil, tak jsem jich asi nasměroval směrem sem, že jo? To moc brde. Dobré, jeden priklincovaný, bereme další útíž. Tu máme jedného pána. By the way, v této hře, po tom, že zabijete nepriateľa, chcete ho čo najrychlejšie ešte nějak hitnout, dupnout po dom, strelit do něho, čokoľve. Pretože v této hře je extrémně důležité to spravit, protože tato hra umožňuje len určitý počet mrtvol na miesto. To znamená, že keď je 20 nepriateľov, tak ich predchádzajúce mrtvoly začnú miznúť. A predmety z nich dostanete práve len tak, že do nich buchnete. To znamená, že vy ideálne chcete zabiť a buchnúť, zabiť, buchnúť, zabiť, buchnúť, pretože keď idú viacerí nepriateľe a len ich zabíjate a nebuchate do nich, tak prídete o predmety, pretože im zmiznú mrtvoly. Takže to tu chcete robiť v tejto hre. Preto som toho jedného napichol znova. Ako keď sú len dvaja, jak takto, tak to nie je až taký problém. Ale keď budú viacerí, tak to bude problém. A ja si berem túto... Môžem si to... Tá je tam priletovaná. Myslím, že tieto metly sa dali brať, hej. V každom prípade, teraz už máme zbraň, čo znamená, že už sa môžeme brániť, čo znamená, že teraz sa ešte len zeserem, hej. O, lekárnička, počkaj, ja mám inventár, mám dve lekárničky, jedna, druhá, paráda, kamaráde. Teraz, vo víte, už vždycky chcete stáť v rohu, pretože hrozí, že vám niečo skočí na hlavu, a to je úplne dobrá spra... Trafený. Z nich sa neutuším brať ich predmet, ich tie čepele, že jo. Čepele z obrata. Zatiaľ ich teda odpalujem na jednu ranu, ale ja myslím, že neskôr to tak nebude. Takže toto je prakticky taká tutoriálna oblasť. Ale vidíte, ja som k týmto hneď pribehol a dupol som po nich a tým pádom tu mám kredity a kredity. Skvelé.
Ale tady se to ještě popozerám. Hello, kamaráde, pěkná hlava, vole. Tak pojďme se pozřet, co tu ještě máme. Jo, udělal šetýše, super. Ta kráninička. Bůma, plný život, baby. Skvěle. Jo, evakuácia, ty vole, ta vám nepomůže, aj tak tu všetci zdechnete. Pravděpodobně spolu so mnou, hej. Pozerám, že či by tu nějaké ještě mohli dobehnout, pozerám, či tu na zemi není nějaký predmet, který by se mohl zobrať, protože my s kinézou můžeme teda z predmety aj z diálky priťahovať, že jo? Ty si príliš, kámo, podozrivý. Takže jsem mu hned jebol. Vy můžete utrhnout tyto drápy. A oh, hello, kámo. Kámo, je z toho vypadl predmet. Já myslím, že tyto typci by se aktuálně oživili, ale nejsem si jistý. A nerobili žádné zvuky, že jo? Wow. Nazdar hlava. Tak, opatrníčko. Cože, jakou pomoc, či čo? Oh, to je táto čas, baby. Ok, já tu na schvál nebudem brát. Nebudem brát tyto věci. Co robím? Sekundu, tyto, co jsou na zemi, tě můžem pobrat. Sekundu, já se ale zbavím tohoto zmrda tu. Oh, wow. OK, tak toto zmrda se prej nezbavíme. Kámo, sekundu, něco pri tebe, vole, ale to tu musím zabezpečit, ne, aby nás již nezežralo, hej. Nazdar. Kus, co je za problém? Ne, jsem mechanik. Anyway. Ne, to jsem není já, sekundu. Jo, pracujem na tom, sekundu. Is that a tissue laser? A plasma cutter? Oh my god! Fuck! Come on, Isaac, pohni si, vole! Go! Help! Zkoušáš. Ty pak už nemá nohy. Teraz už nemá hlavu. To se ti moc nepodarilo, bro. Do nohy, do ruky, ještě si to pamätám, baby! Do prdele, další! Noha, ruka. To je vončo. Noha, ruka. A jak je tuto jsem nemusel míňat náboje, protože s tím druhým jsem mohl zaklincovat, že jo. Noha, ruka. Když mi urvete nohu a padnu na zem a urvete jim ruku, tak, alebo chápadlo, alebo čo to je, že jo, rezák, tak typci umru. Už dáš pokoj, vole. Díky za náboje. Prečo som nebral veci z týchto bedinek? Pretože v Dead Space to funguje tak, že čím menej máte lekárniček alebo nábojov a tak, tak tým väčšia pravdepodobne, že ich dostanete. Jo? A ja som nemal zbraň, takže som sa bál, že by som náhodou náboje vôbec nedostal. OK, sú tu ešte nejaké veci, pretože každý náboj je dobrý. Ono to, že to na obťažnosti nezáleží, len nejak veľké poškodenie dajú nepriateľe, ak sú odolní, ale zároveň koľko vy dostávate predmetov. To znamená, teraz dostávam len po 3 náboje. Koľko mám nábojov? 20, veľmi dobré. To znamená, v zásobníku mám 10, to znamená... Good. To znamená 30 nábojov. Ale teraz už mám zbraň, takže teraz už to bude bezpečné aktuálne. Isaac, it's Dana. You have to dismember the creatures to stop them. I know. Wow. A lot of practice. Just try to stay in one piece. Díky za radu, Dana, hej, vůbec nemám s tím, ty vole, zkušenosti z celé jedné hry a nezavraždil jsem skoro celou Ishimuru. Ty vole, to hovorí profesionálovi, také to věci. Podozrivé, radši potom dupnem. Já se ještě pozrem na druhou stranu, že tu náhodou něco nemáme, ani hovno zlatá rybko. Ale ono se oplatí prehladávat. Tak, já si to znovu savenem. Teraz si to dáme sem. No a můžeme jít ďalej, čo to? Jo, odrežte jim ich tie končatiny. Jo, já vím. Je
Okej, okay. Žiadne predmety, ktoré by som mohol zobrať. Sa pozriem teda sem, či tu niečo nemáme. Vyzerá to tak, že nie. Oh. Hello. I'm out. Mám vozík. A nebojím sa ho použiť mi. Ah, fuck. OK, jeho pazúr. Vozík, znova. Ustrelujem mu nohu, pazúr. Druhý pazúr. Je po ňom? Neviem, ale potom to tu dupnem. Takýto prepad mi hajzli, jo. Ale ušetril som troška munície s tými pazúrmi, chvála bohu. Oh boy. Táto hra si na tie jumpscary potrpí, jo. Vy smradi. By the way, keď behol súbojom nebudem nič hovoriť, tak to len znamená, že sa sústredím, pretože... Nie je to hra, sa musíte sústrediť, aby ste nedostali na prdel. A, 1000 kreditov, ďakujem veľmi pekne. To sa šikne. Čakaj, popozeráme to tu hlavne, hlavne ako na tejto obťažnosti, hlavná vec je prehľadávať. Pretože nikdy neviete, kedy dostanete takéto príjemné nábojišky a podobné veci, že jo. Náboje, verte mi, tie budete potrebovať. Zamčenú, tam sa nedostanem. No, čo to tu máme? Ale ďalšie, koľko mám už vôbec kreditov? Jezus, 7300. Ja som naraz zbohatlík, teraz som vylezol z postele. Teraz som vylezol z kazajky, ja už som kurva zbohatlík, hej. Striko, drž groš, kamaráde. Hej. Máme tu ešte niečo pre mňa. Ale zároveň čím ste silnejší, tak tá hra vám zároveň dáva menej munície a tak ďalej, čím viacej máte. Jo, aha, ďalší tutoriál na to, že im mám odrezávať končetiny. Kamaráde, myslím, že táto hra je s tým hrozne ako legendárna, že vám táto hra asi tak 20 krát povie, že im máte odrezávať končetiny jak totálnym kreténom, hej. Pretože, ja mám taký pocit, že ešte snad v strede hry vám tu povie stále. Jak keby ste do toho vtedy nevedeli. Nechápem, jak sa niekto dostane do stredu hry a neviem, že im má odrezávať končatiny, hej. Hello. Hello, cica, bum. Zales. Čo tu máme? Textový záznam. Pacienti sa začínajú bouřiť a práce s námi. Což je pravdepodobne důsledek podávaní nového sortimentu drog vymazávajúcich pamäť. Den ode dne si pacienti přestávají pamatovat, kdo jsme. Musíme jim každé ráno nutit, aby opustili své cely. Mnoho z nich je natolik vyděšených, že vyžadují sedativa, abychom je mohli dovést do výsluchové komory. Nedávno byl Gousetis pokousa na troch místech pacientem číslo 6, kterému teď musíme každé ráno vysvětlovat, proč má zlomenou čelist. Au. Au. Shit, chudák, hej. Vy máte tému pamäť, potom vás začne kúsať a vy mu zlomíte čelu, no vy ste pekné píče, hej. No kámo. Á, ty tu niečo máš pre mňa, ale. Ale lekárnička, super, ale, tu je hodne veľa mátrošov, kamarátko, pozerám. Máme tu. Aha, wow, ja mám ako hodne veľa nábojov. To je preto, že som taký dobrý. Ale ja som proste profesionál v týchto hrách, že jo. Pekný poplach. No, hej, stros! Tam ideš, vole! Stoj! Wow, počkaj, to stihneme! Vole, Isaac, to by si stihol, vole! Asi jen 5. Ne, nepamätám si. Ale pamätám si až príliš dobre túto časť, takže zdrháme. I told you to hurry. How'd you miss it? Look, I don't need your help. Fine. Let's see how long you last about. Shit. Zdrháme, boys, pretože túto časť si pamätám. Tu sa budeme musieť brániť. OK.
Okay, další čepel. Mrtvoli. Musíme dupat po mrtvolách. Máme dobré. Dupat po mrtvolách. Ještě jedna padla dole. Konec. Světý pokoj, haleluja. Dana? Dana! Okay, you're right. I do need your help. Talk to me. Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. Alright, I found you a new route. Fine. So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started? You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak... Shit! Tideman's jamming my signal! Okay. A jsi se pýtal do prdele, nevím, proč to vůbec prekladám do prdele, to máte preložené, ale to by mě zaujímalo do prdele, jak vznikla tuto ďalšia nekromorská nákaza, hej. A toto byl nějaký hrozně divný zvuk, jak by tu něco lezlo, hej, jak by tu něco lezlo zo šachty, takže jsem teraz hrozně, hrozně opatrný. Hello, hej, jak jsem to avdíčko? Dával, to je moje teraz, bum. Tak, čo teraz je, ale kam ďalej? Že by tam dole něco? Rozná chcel pomoc, ale prej budem musieť veriť teraz Dejne. Dobrá správa je, že mám extrémne veľa lekárniček a ešte extrémnejšie veľa... Ale! Energetický úzel! Toto potrebujeme, boys. Najdôležitejšia vec energetické úzly. Pretože vďaka tomuto môžete aktuálne si upgradeovať... ...vašu výbavu. Takže to je úplne perfektos, ne? Toto tu bolo predtým zavreté. Ja som presne vedel, čo je táto čas, ešte si to pamätám stále po tých rokoch, hej. Určeno pro recepce. Prosíme! A měli všichni pacienti s pocity úzkosti a jinými psychologickými problémy poslání do jiné nemocnice v této oblasti. Jsme plně obsazeni a docházejí nám zásoby pozbuzujících léků. Po nedávných problémech s dělníky a s zvýšeným napětím mezi unitologisty a pozemními vládními silami, jež dramaticky zvýšilo počty pacientů, jsem myslel, že nemůže být nic horšího. Ale tahle nová vlna je něco, co jsem ještě nezažil. Hej, pacienti vo veľkom, hlavne teda tým si ohľadne psychiatrie. Takže to tu išlo pekne do kopru. Teda zase opatrne. Aha. Aha, kto tu predo mnou chce schovať náboj? Žádne také. Predo mnou sa náboje schovávajú. Ah, safe station, super, paráda. Ja to nebudem nejak hrotiť, takže tu bude dávať asi na prvé 4 sloty. Kofér, provoz, ošetrou na plno, plno, plno. Aktivní stázní postel. Ooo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 
základy hackovania. Musíme hľadať z vody. Ale do... No, prísal by som bohu, že som bol presne na tom, hej. Musím byť presnejší. Že keď mi to dá ranu, tak mi to aktuálne uberá aj život. Paráda. A nová hračička menom sta... Ono. Ono, no, no, no. Nová hračička menom Stáza, baby. Stázný svazek. Ja, toto je veľmi nepríjemná časť, pretože čo sa tu stane, že keď tento týpek... A stázný svazek. OK, si si nechce, jakýmkoliv bude tými nedostatek stáze. Že mi to nabere, jasné. A vec ale je, tento týpek, keď vás dorazí, keď k vám dobehne, tak vás zabije na jednu ranu. Toto je dosť nepríjemná časť, pretože keď to poserete a nezaznete ho, vás zabije na jednu ranu. Okay, čo to tu máme? Textový záznam. Stázové lúžko, vymenená tachyových lenotek, demagnetizace zářicu, kalibrace HS... Volal jsem na centrálu, aby zrušili další objednané pacienty. Tohle asi zabere celý den, jo, že mali stázu. Oh, jo, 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 to je táto čas. Rychlo, rychlo, rychlo dovnútra, než to zavre. A, metlička, jo, tyto metly se dají totiž to použít. Jak...
prostě tě, že jo, jak prostě... Já hned ukážu, jak se dají použít, protože tuto budeme kurva potřebovat. Kde je ta metla? Tu dole? To jsem mal metlu druhou, ale nevím, že mi zmizla do prdele. Jsem musel minout náboje. Oh shit, tyto borci. Když se na nich pozrete, tak oni mají jednu silnou nohu a jednu slabou nohu. No vy to teda nevidíte, protože tu slabou jsem jim odjebal. Ale oni mají silnou nohu a slabou nohu. Treba si zjišit tu slabou nohu. A potom jim rozsekat jako ruky, ale ty jsou o mnoho těžší na rozsekaně, protože jsou směrem dole a ne směrem hore. Je to dýpsi. Když vás dostanu, že vás ogrcají kyselinou, tak amen na této obťažnosti, jako totálně vás zničí. Možná, že s tímto životem by ma instakillili, takže tyto borci jsou ani troška jej prdel, hej. Verte mi. To tu máme další svazek, velmi dobré energetický. Energetický úzel. Kamaráde, toto tu nevyzerá jak nemocnice, toto tu fucking vyzerá jak nějaké mučiace zariadenie, hej. Jezus. No, takže tu máme nový typ nekromorfov, to mi chýbalo ku šťastiu. Takže tu máme nějaké predmety. Občas jsou predmety, když to mimo váš dosah. A můžete si ich pritiahnuť zo stázou. Jak dlho prichádza výťah? Okej, teda som paranoidný, kamaráde. Teraz sa pekne zasačkujeme do rohu. A budeme tu pekne čakať. What the fuck? Jo, co to kurva? Hello! Vyser si! Žádné také, zemra nekromorf nebude! Oh. What the fuck? Oh, to byly tě balóny. Já si to myslel. Textový záznam. Ředitelo Danovi, tady je doktor Bruce, řekl jsem už mnohokrát, ale musím to zopakovat ještě jednou. Nelíbí se mi všechny ty tajnosti ohledně nových laboratorií, které vybudovali v psychiatrickém křídle. Už to jsou 3 roky a nikdo z nás nemá ani pojetí o tom, co se tam děje. Takové tajnosti by se měly v otevřené a svobodné společnosti vůbec vyskytovat. Jejich internetové sítě jsou tak izolované, že nelze s jistotou vůbec říct, jestli nějaké využívají nebo ne. A nikdo si tak nemůže uvěřit, že se tam neděje nic neetického. Pokud nám brzo nedostanou žádné oficiální vyjádření, chystám se osobně navštívit Tidemana a přinutit ho vydávání formálních záznamů. Brooks konec. No, myslím, že Tideman tě pošle, ty vole. Tideman si vás spraví fucking to, že jo, pokusného králika leda tak. Ten tě pošle mezi tých, co tam má, hej. A všetko pozavierané, no to je skvelé. Provozovna vstup zakázán. Pokoje pacientu, východní křílo, všichni násilníci se musí zapsat. Haha, budem rebel a nezapíšen sa. Fuck off. Varování, myslel si, že používá na kyslíková zákaz kouření přístupu s otevřeným plamenem. Hej. Ah, fuck. Rychlo, rychlo, Isaac! Kámo, potřebujeme to zastavit! Oh. Jo, prej zakázaný otevřený plamen. Mezičasom tu už dávno horelo. OK. Toto neskôr bude, toto sa neskôr môže stať, ale problém je, že tu nebudete mať stolík, o ktorý sa budete musieť chytiť, takže to musíte zavrieť čo najrýchlejšie, nás váš to vycucne do váku a je po vás. Kamaráde, táto hra mi robí normálne šoky. No. Au. Hello, bro. Budem ťa vozíkom, vole. Pustíme, ako kurva spravíš.
Kdo potřebuje munici, keď má vozík, že jo? Tak, to by jsme mali. Ale jako ten vozík není úplně efektivní. Oh boy. To máme, boj, jasno, to máme. Here we go. Ta úplně legendárna chvíla přichází. Obchod. Oh. Já jsem úplně zabudol, že tu mám všetky tě zbraně odomknuté. To jsou DLCčkové zbraně. Aby som se najradšej tohoto zbavil. Aby som to najradšej nemal vůbec. Jak to, že to nechcem používat. Minimálně ne v tomto prechode. A oni jsou všetky zadarmo, že? To je strašně OP, protože ne, na začátku si můžete zobrat nejlepší zbraně a být prostě strašně OP. Já ho hrozně mám rád. Ok, takže... Já tu je to. Toto tu nemá žádnou bodku vlavo hore, to znamená, že toto je, co si tu mali mat. Toto je jediná věc, kterou si tu mali mat. Je to ostatné věci, tu kurva nemali být, že? Ne, že by som to nějak odinštaloval, ale nevím jak. Ale my si dáme tu zbroj, kterou tu reálně máme mať. Jinak možno, že si tieto některé zbroje dám, protože některé variace vyzerají fakt pekne. Ale len v prípade, že už tu zbroj dostanem. Takže napríklad, keď dostanem túto zbroj, inženýrský oblek, tak si môžem dať teoreticky kovaný inženýrský oblek, jo? Ale až keď fakt tú zbroj dostanem, takže... Poďme na to. Poďme na tú legendárnu chvíľu, je to tu! Zabijak nektromorfou prichádza, haha! Sa mi ľubia kruťasky ešte zatočiť tým krkom, takže... Poďme na to, vole! OK, to by sme mali. Tak, skvelé, skvelé. Máme konečne ten legendárny Dead Space oblek. Ja si to znova savenem. Škakám teraz sem. Prepíšeme. A je to tu, boys. Prichádza totálny berez Isaac Clarke. Oh, vakuum. Hlavne, mne sa hrozne nelúbi, čo z Isaaca spravili proste v jednotke v tom... Ten remake bol skvelý. Ale prečo z neho spravili proste chudého zrska, to vôbec netuším, kámo. Osobne ten vzhľad pôvodný Isaaca sa mi páči o mnoho viacej. Oh. Energetický úzel, hello. No a to sú prasne tie predmety. Ale ja si musím dávať pozor, pretože vo váku není zvuk, to znamená, že Necromor sa ku mne môže docela nepríjemne priblížiť akýkoľvek. No. Musím si dávať mega pozor, pretože Necromorphy vedia byť vo váku, ale problém je, že proste nevydávajú zvuky. Fuck! OK, here we go, boys. Počkaj. O môj bože, ja som blbec. Ja sa musím vrátiť. Oh, ja sa musím vrátiť. Sekundu. Hneď som tu, Mr. Boss Fight. Ja to si tak príliš dobre pamätám. Ale prečo sa vraciam? Pretože mám plný inventár. A to buď musíme predať. A to sa myslím predala takto. Ale myslím, že je to len za 1000 predať. Dobre, a dáme nejaké douschovné. Počkaj, jak sa to dáva? To sa dáva cez toto? Ja přesunou. Aby sme mali nejaké v úschovni. Přesunul. Jedna mi snad bude stačiť, dúfam. Pretože potrebujeme nejaké inventárové miesto. Teraz ho máme hrozne málo. Teraz máme točno len dva riadky, že jo? Takže musíme si dávať bacha. A hlavne... Teraz nás čaká prvý... Necroboss fight. Takže toto bude hrozná prdel. Hello. A do prdele. OK, prestázu, rýchlo prestázu. Máme stázu? Naplněnou? Dobre, zdrháme. Typek je rovno za mnou. Myslel som, že ma dostane. Pekne z boku. Nabíjame. Ďalšia stáza. Dobre, jedna ruka v prdeli. Zdrháme pre ďalšiu stázu. Jestli tam teda bude nabrata. Je tam nabrata, skvelé. Go, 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 go.
Ten dotyk pěkně mi natáhne. Druhá ruka. Rychlo preč, nabíjame. Uboj. Netrafil som ho. Znova nabíjame stázu. Nabídá skvelé, zrch. Jap, druhá ruka nové, hell yes! Tak je to triky to na mě zkoušat, že jsi ještě živý, jo? The tram station is just beyond the apartment block. Hang on. I need more answers. How long have I been here? 3 years. Tideman found you floating in space near Aegis 7 and brought you with the study. Why can't I remember anything? The marker you found imprinted your brain with a self-replicating signal. The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tideman tried to keep it in check with memory suppressants. You said you could fix it, right? Only if you reach me in time. Tram station, get moving. Jo, já se to prdele posnažím, kamaráde. Takže ma to zabije, ten signál, který mám v mozku z markeru, pokud se nedostane rychlo k něj, jo. Ty vole, ty zasraný prasák, hej. To je pěkně chutný bastard toto teda. A pěkně hustý, to je další věc. Takže zobereme si stázu a pokračujeme ďalej. Nebudem hovorit, že mi troška lepí. Tento když ma trafil, kamaráde, tak minimálně půl života v prdeli. Máme se dostat teda k nějakému vláčiku, jo? WTF, kde to jsem? Opravárenské zariadení, útroby. O, zdálo se mi, že je tam predmet, jo, na zemi. Počka, tam je predmet, ale na druhé straně. Haha, tak to za predmnou chcel schovat, no to žádné ta... Já mám to skoro zje, keby ma tyto kredici se chceli naschval nalákat, aby ma nějak prekvapkali. Jsem hrozně podozrievavý. Hello, bom. Další cesta pre Isaaca Clarka, na kterou můžu využívat inženýry. Chudáci normální obyvatelé, aby se tady to nemohli dostat. Bože, mne tak chýbají prostě poriadné hororové lineárné hry, prostě tripláčkové. Kámo. Nikdy se mi nelubí, jak toto vylézat. Je kapitola 2. Oh, máme tady save point? Máme bench! Yes. Hello, audio záznam. Listen up. This is Sorensen from CEC. Cut off their limbs. It's the only way they go down. It's their limbs. That's the secret. Limbs are down. We can't get a broadcast out, so tell everyone you see. Okay. Další tutoriál pozerám. Mám 5 uzlov. Tak sekundu, to by som mohol niečo spraviť, pretože na tomto benchi sa zatiaľ uzly vylepšie. Jeden si vždycky ale musím nechať. Pretože vec je, že jeden uzel vám... Prostě si můžete otvárat specifické dvere, v kterých je velmi dobrý loot. Tak pojďme si rychle pozrieť. Zdravě z... počkej, tak to stavíme takto. Máme 3 vylepšenia zdravia. Na místo 100 pointov má 150 pointov. Takže úplně skvělé, protože má o 50% viacej zdravia. Plazmová rezačka. O, poškodenie. Velmi dobré, 12 pointov poškodenia. O, rezačku si rozhodně chceme dať hore, protože ona tuto by mala mať špeciálku, která zapaluje nepriateľov. Čiže úplně skvelé na rezačku. Že rozmýšlám, kde půjdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alebo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ne, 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 ta je dole, to bude nejlepší. Tak to bude nejlepší. Jo. Myslím, že tak to bude nejlepší. Alebo můžeme jít teoreticky... Takto. A ještě to budeme muset vymyslet, to je jedno. Myslím, že tam moc nodou neušetrím. V každém případě někdo to nevidí safe station. Nikde tu nevidí safe point. Hello, cista. Nebo jsem je zabil?
ho zabil, zabiju! No ty hovna jedno. Tam je nějaký loot? Ah, já jsem si to myslel. Oh no. Oh no. Teraz musím jít se toto tu. Oh. Jo? Shut the fuck up, Tideman. Ah, to jsou přesně dveře, o kterých jsem hovoril. Hello, hello, hello. No, ne, je to taky docela risk, protože ten jeden note, nevím, kolik stojí teraz už, ale víš, že tam nemusí v té místnosti být tolko věcí, aby vynahradili ten jeden note. Oh, lekárnička, nice. Počkej, nalezem textový záznam. Tajnější, čtvrtletí ekonomická zpráva. Tajné, pouze povolaným osobám. Míra nezaměstnanosti na stanici nečekaně stoupla na 9,5% kvůli snížené poptávce po zaměstnancích spojených s planetolamastrým a jeho nedávným finančním kolapsem. Následky incidentu lodi Ishimura neustále snižují veškerou těžební aktivitu, jelikož čím dále více podpůrných služeb hlásí bankrot, což má za následek klesající možnosti těžby. Stanice však i přesto vykazuje malý zisk, na které má zásluhu příliv peněz ze zařízení vědeckého výzkumu. Organizace pro lidské potřeby a služby byla ušetřena rány z kolapsu těžebného podnikání díky zvýšení dopravné aktivitě ve vládním sektoru. Těžební doky lodní služby, prodejci těžebných potřeb a nástroje stále vykazují těžké ztráty. Samotné CC však bude pokračovat ve své existenci jako součást Ministerstva výzkumu a rozvoje. Interesting. Téma. Dal jsem nějakou schému, ale ne vůbec jakou. OK, tu bylo, myslím, docela dost věcí. Dva vodiče, rubínový dokonca. Schéma pro energetický úzel. OK, tak těto dvere chcete otvorit. Těto dvere vždycky chcete otvorit. Protože toto jsou dvere, které vám dají návod na to, abyste si ty energetické úzle mohli vyrábat sami. Takže pojďme zpět. Pojďme zpět a pojďme do obchodu. Jo, tu byl obchod, že? A teraz potřebujeme energetický úzel, yes. Jo, on se dá koupit po novom. Tu máme nové věci, které se dají pokupovat. Zvýšila se nám nabídka, dokonce je tu vráč oštěpu. Ten je docela dobrý. Primární útok, vypálení oštěpu. Sekundární, stisknete zelektrizování posledného oštěpu, jenž byl vypálen. To zní hrozně dobré. No ale... úschovna, jo, tu máme tyto věci a toto chceme prodat, protože ty obvody jsou čisto len na predaně. Oh, tento je 10 000, no tak to se tam oplatilo jíst. Predáme věci, 31 litrov a... kupíme dva. Dve tyto a dva uzly. Dobré, máme hrozně veľa nábojů, máme nějaké lekárničky. Jsou myslím docela dobře vybavený. Koupili jsme dva uzly. Jo, to je skvělé. Preto chcete získávat čo najviac lootu z nepriateľov, protože můžete kupovat uzly a vlastně si to upgrade. Je tu něco? Wow, stází zvazek, jak tam byl schovaný, hej. No, tak či tak, dámy a páni, já si to uložím. A vy mi dajte vědět v komentáru, co si o této sérii myslíte. Nezapomeňte prásknout lajkátor, komentátor, pozrite do popisku videa, kde jsou odkazy na přímou podporu kanála, bez které by som tieto videjka pre vás naozaj nemohol nahrávať. Obrovské díky všetkým, ktorí podporujú tento kanál. No a dajte vedieť, čo si o takýchto sériách myslíte, že by som znova prenahrával niektoré série. A dajte vedieť, ktoré by ste chceli trebárs vidieť. No a my sa uvidíme pri ďalšej epizóde tuto Dead Space 2. Majte sa krásne, príjemný zvyšok naželám. Čau, čau.